Timara kabere, ibere isano na ibere, isano nemo, Gusii, inoti isano na ibere, ibere, kianda inoti, isano nemo, inye kianda. Nabokubarikira liuko, ase email yabo, info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Kigima mwanchi muri beta seni kia Ndizi TV no basemera kwane bunakobere ko gutwara oboligereria borobia nebiro bindera ndengo kwaligania asemesa yamangana maya elindengo manye nara yabereka gokolekana kora chingongo chensi inye chense asinse mo chichi mitandao asense mo ya Facebook nabo kwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na bakatanya gwetera www.ndizitv.net iritrene FRIDAH KERUBO nolyo kweneke bna chibi cyane lyo gire gukira sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira asinse mo chibyerkelya nigo tokobwatenere Joshua AUTA korindo mwanchu murigeria yatoranyora amangana maya asenchira iyoko yachuta. Gracias itie bakole to mwaka 2020 lakini bono rende ngasenyu ngakingo kora mbaire form 1 magega yokobera isiko ase miaka etato bono ni gabarukigwa chibarongo benyorere scholarship ase miaka nerebosio. It is with this great pleasure and honor that I have signed the historic charter for elevation of Keroka to a municipality. Omugavana wa county ya Nyamira Amos Nyariboko bekesei asogwanchira na umuchio Keroka kobe municipality. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front. Ninde tayare ase chingwana eliogokora obukurumia sebigambero oyanekiro murai wense Ruto. Mwanchi umurigereria ayo amonaya ndamange ngo kwaligani bene elinde tobeto gusanga sobwamo gochaka bonega goika omoelio AMAYIA yebirebiga nigo toko yachaka kurwa asoro gongorwa Gusii asingo kumanya buna magaya abarokigwa chibarongo gokora amatemo a KCPE omwaka bwechiri bubere nemerongebere asibabere bakobera isiko asemiaka etatobono nigo balenekeria bakwegokeria magaya mubwatani oyo mogwesoke bene nabo igoko bayira eskuru asabaga koba scholarship y'emyaka enerebosio kolengana na ngina niga bakakogokera egetambukirikyo asabaga kwerera ogosemere kwa yasogo konyeka amatkwabosio asairanelya mbyamono gocha ase omubunge okitutu cha South Anthony Kibagendi ase okwimukya egetambukiro nabo igogosira aborokigwa bali bakorwa ase chinga kitali kwenyara kolende bono igani go baba gosoa ase skuru yabeseke yakyoge ase boigo aborokyo gwetania chimibere baba kwenyorera omorobelyo yogo se scholarship eyo gwetera gose inse yoboraibwaye Anthony Kibagendi Molikito daipona sanya nabakagwikira na stinsemecho naboigo gotwaliganeria orobotiro kubwatia kere bara kole skuru nimba to gosemeringe kere bara asome bakole mbache konkonya bandusie mechando na bere kingwetera singinjo ne konda ngokora nigo bomogoko monene asomusubati Teresa kwamboka kurwa sekenyero Kenya Gusii
Maega konyora scholarship asa abana baye babiri konyora chisemi gwitira somurobiri obu mujumbe borogongorwe omweshimiwa Anthony Kibagendi. Abana aba bane nabanyoreta 206 ngabaire skuru ya Nyagisai bagasoma baka class 8 kera naika class 8 ngabankoremerwa sengincho timbwati enjira yo kubakonya bono enjira nkwerigerie nense molende yo kwerigerie ibarua ngasinyu bono ngayingurusya bakonyera kindende ngachanganyoro musamari umiyochire otumiru no muchumbo ito Anthony Kibagendi okoreira abana shopping abana bakorere shopping yosbi bono baretre school Kurengana nere nigo buremeri bwo mwibulyo yomo bwabetege tange kenene maega yo mugakoye gusira naboroki gwabwe ko baisiko asegeka kemia ketatu bono maega yo gukora amatemo manene a KCP omwaka w'ichiru 2020 Rasi itie bagaleta omwaka 2020 lakini bono rende ngasinyu ngakingo kora mbaire form 1 wakabera iskemia ketatu ya KCP 2020 tukakosa school fees atukuendelea. Tumekaa for 3 years nje. Maisha imekuwa ngumu lakini kwa sasa tumepata scholarship promise. Kwa hii scholarship vile umetupea hivi we will work hard atutakuangusha. Asekerenga kyogonchoreria amagima yabange korwa sebinyoro niko bono ya moreire omubunge borogongorwe Anthony Kibagendi gosegeta chisemi ritangani. Otegaiga abana babonsi pibare maya yane na abana mweshimiwa retirega egere baba enroll in form 1 basome right from form 1 to form 4 bande baguchikonyora full scholarship batari wakara no shiringi. Our objectives as mweshimiwa nili by the end of 5 years KERUBO chokuniru asa masomo ne KERUBO ntekonya yo taita kwa mwalimu taita kwa nyagitari taita kwa musigari konyora mweshimiwa at least okune KERUBO singe njemete mechi mende ne ntu understand this image tokoru abantu nabataka bali gati ya bibuli banyaro wikirana asomurubiri yo bokolikia abana ba form 1 me school ya Kyoge Girls nigo bagokero murubiri yo na kwirina mbya mono asomojumbe mono ongwagero mweshimiwa Kibagendi uyamono sana kuri omwaka oyo chagete last year mpaka omwaka oyo okonyira abana abange chintakana igo twatebire mbya mono buna abaibori ne guardian to advice abana basome bakoro muki elinde bache gwekonya mambi kiagera amasomo naro kirigento asoko ari ni wesukuru ya Kyoge twaretera abana baito egere bache konyora amasomo agochoka bakonyo obukuma bwa mambi omane omwesimi utu Kibagendi okonogo sira kona tusirire abandi baito mbari tutayiko konyara gwikira koreta abana ma chumbo ito Anthony Kibagendi ngurwara gokonya na inche ngasoa saba minto egero mwana uyu akonyo nera soma cha gwekonya nonya bochi semi nigo chire chengenchenene a sebinyoro ao masomo ne gento kiamana ngesirio boibi ngesirio bokebago ngesirio oborebi na ngesirio bonyasore ogosoma kotari gosoma uri kuguka na bogosoma umenye no kumenya abantu bande igo once mutanyora masomo tari ku involve in these activities cyo bosalia nteka balange 300 plus basome bakwe sponsorship free no mweshimiwa Anthony Kibagendi inyane chenkonyu ne hope so no nkadi no tunga iskuru gaiga kango bono njende lawyer na gweto moyo kanende class 8 sina Inkuripoteria Ndizi TV korwa ase skuru ya baiseke ya Kyoge Girls egotoka ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South eritalia Nedipon asanya Mbia mano sana murikito daipana asanya aso kumulikira oroboti uru otigana nayo mwanchi umurielia na gosika motu ase oroboti ronde nigongo kumenya buna kubwatikana no kumsanana okukogendete kwene kigwa ime county ya Kisii ngati yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati naboigo omubunge o South Mugrango Silvana Siosoro bono nigo ababwatani bali bakwegerera obwene bwa mwanyabantu babere bagwesoke bene naboigo kogikeria chiburaburu echi cyaba chikwene kigwa amatuko abwango iga chingaki omugavana aliko bwatoka chibasari imeye bunge ya South Mugrango okwana nabaliki bamangana nigo babulire abarayibe chikanisa kwene kebunango bikabale e county ya Kisii ase amasabo naboigo kwene kebuna okoigwa nango toka kole gati abarayo yabo asokene kya amagendero imeyorogongo rwa Gusii Murigito Mildred Momanyi na Mange
Ababwatani ao bali bakwegera obo ene bwa mwanya bantu korwa ase byombe bitali bya serikali nigo besokire na kugikiria ebikole bya bangoiga ebibya ene kigwa imeye bunge ya South Mogrango county ya Kisii chingaki omugabana bwe county yo Simba arati ale kwena na chibasali gochase abana bali batali kwenyara kebugima. Now we the people of Kenya and the residents of Kisii and leaders from diverse civil societies gathered here today to condemn the heinous acts of violence being perpetuated by a section of people in Kenya and Kisii to disrupt functions organized by leaders. As a people guided by our Supreme Constitution and the Kenya laws, state as follows. State the following: that number one, that Article 1 of the Constitution of Kenya upholds the sovereignty of the people of Kenya, and that power belongs to the people of Kenya, and that the same people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Two, I want to say that it is important that people observe the law from the topmost leadership to the lowest. We are getting into a rogue nation, a rogue county, where observing the law seems like something that has been forgotten. It is important that everybody revises the constitution and realizes that we are in a country where the rule of law is supreme. Bukwana imeyomo bogani oyomo imeyomo chobosongo nigo bakwanera igoro yokobora kwa bolendi imeye county yo ase basabire omorai bwense Dr. William Ruto amona bateneri ase sector yo bolendi bwaime imeyense ya Kenya ko ene kyabuna abakenya ngonyora bale obo ene bwabo chingaki bakobeka oroboti rwabo ase bitaseni bye banyanyimbo. Our plea that the president is a symbol of national unity, to quickly ensure that all fundamental rights and freedoms are preserved to the latter. That the President should call into action relevant institutions to speedily commence investigations against all leaders and any other civilians causing violence, disruptions, both private and public functions, or rallies conducted by both citizens and the leaders. I would like to call upon the police to take care of the rights of Kenyans as it's stipulated in law. They are supposed to protect life and properties, and also to make sure that there is law and order in our country. So we want to call upon the Inspector General of Police to rein in the errant, the rogue police officers who have been firing, or who are trigger happy to fire randomly at unarmed citizens. About the security of Kisii County, to ensure that they come on board and ensure that all this violence is stopped immediately. Ase chinga kechoni go basabire abasaye gotaisonania ase ogotumeka nabarai ase ogokora ebikore byo bosalia ase basabire boigo omorembe imeye county yo kubwatikana nebikore byo ase boigo banyara ko babagosaba ababwatani bechikanisa ao kubuchia amasabo. Nikisimamia upande wa makanisa nasema kwamba viongozi wetu wa makanisa pia tunaomba warudi pale makanisani wakemee hili jambo, waliombee kwa zaidi, kwa sababu insecurity in Kisii County imekuwa rampant. Angalia sasa kile kilifanyika pale South Mogrango. Watoto, wamama, wazee wa kongwe, those people with disabilities waliumia vibaya sana. Wahimiza vijana waache kutumika vibaya. Viongozi wanawapatia shilingi 2-3, wanaenda wanaumiza wenzao, kisha wakikamatwa wanabaki wako matatani wenyewe. Ripoti ya Egetaseni kya Ndizi TV ili taliane Mildred Momanye. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, Nichisemo Chinde Chinyinge. Nigo Kotonyora, Asite Kodea Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kiringa, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbyameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendu bano no bwachira makonda imogete KERUBO kendu bokari nari na makonda akoimuka bone siri ne yomongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korokuna Omurai bense Dr. William Ruto kubwaterana n'abaraibande kurasoba mobwa Kenya kwanza nigo bakora etaro yabo ya bene goika county ya Nandi asomorobeli obokwigora eskuru yobobundi ya Tinderet okwana omurai bense Ruto nigo anekiago kigosira aborkiwa eleko anekebunango twarabale obomanye ase birengo naboigo konyora emirimo yerabe bagotumika amagokabo boigo nigo abagakwenike buna nari tayari gutwara chinkwa na cyoko igwana nekigambiro asane kiago chikorwania obukurumi ase ebigambiro muri kicho Evelyn Osero no robotero asinjira yobwagari. Omurai bwense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete gwikirania emirobero ya magendero anena sensemo yechsemi ritkoria rero nigaikirana ase county ya Nandi hasabaga koigore skuru ya Tinderet Integrated Technical Trainers College gukwana abaraya baikirana gati abo museneta we county ya Nandi na boigo omuchumbo Tinderet nigo bagokera omurobero yo no tebano chikoba omonene na boigo gokonya abanke. We have very few Kenya School of TVET. This is going to be one of them, and you'll have enough trainers in this Republic of Kenya. And this one is going to be a hub for the Western region. You are a great champion of TVET. Na TVET ndio inasaidia watoto wetu wengi. Ruto nigainekia komenta kwa barokia ase TVET yo gochaka eikegocha. Next week tunatangaza wale ambao ni waalimu wa TVET zetu, trainers. We are rolling out the hiring of 2,000 trainers from next week. Wenye watatusaidia katika TVET zetu katika taifa letu la Kenya. Chinga kiecho boigoni gabaga kwenekia emirobero ya serikali yabekire yogo kinya chisemi mense ya Kenya gatiabo okubwatuka chibesa gochiase chiskuru bunachi university nechitivet na boigo okomentwa kwa barokia. Program yetu katika elimu ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi bilioni 650 katika masomo ya watoto wa Kenya. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya university. Tumeongeza karibu bilioni 45 kwa masomo ya watoto wetu wa university. Tumeongeza karibu bilioni 5.9 kwa watoto masomo ya watoto wetu wa TVET. Tumeajiri waalimu wapya wa primary na secondary 56,000 kwa mwaka mmoja iliyopita. Asensemo yende nigakwanira amangana yoboremi asatebe kirenge kenene no gusira abaremi mense ya Kenya iriko kinya rigesa na gokinya oboremi na boigo gokiania obotumeki bwenibo anene yogotumeka asobogori bwebinto korwa chinse chesko. Pango yetu kwa mambo ya kilimo ni mambo mawili. Kwanza tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ya pili tuhakikishe ya kwamba tuko na cash crops yenye tunaweza kuuza kwa nchi za nje, tulete madola katika taifa letu la Kenya. Hiyo mbinu yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza pesa ya Kenya tunayotumia kuagiza chakula kutoka nje.
na kobwatikana neng'ana yegenderete koreta liberera anene igoro yeng'ana yobokurumi ase bigambiro Ruto nigaine kiabuna nari tayare asogokora chingwana nebigambiro erio korwania obokurumi obwo bwatenanirie amagendero. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country. Neng'ana yaiwo koboko no muraibu abarabange ase bunge Kimani Chungwa oyoboigo bagakumubori omunachebi no munene Martha Koome kwango yegetambukiro ase bali ababwatiranirie na mang'ana yobokurumi asobokoreri bwebigambiro. Sasa sababu sisi wote kama Wakenya tunakubaliana iko shida ya ufisadi mahakamani, tunataka kwa heshima tumuulize her leadership the Chief Justice. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majudges bado hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Chinga kiechio nigo muraibu ensaboriwe kogendera nomukiabwa magendero erio kogorora uchumi ense ya Kenya asabaraiba mwenekeirie kumusira chinga kichonsi. Ngoripotere getoseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamano sana mulikito Evelyn Osero asogotwariganiria oroboti rwa senchira yoboikirano. Uyo ligetie ekerubo kyobo women rep ime county ya Kisii Julie Nyanchama nigo aberika weso kebene na boigo kogi keria chisegi no kungusanana okuko gendete kwene kigwagati yo mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati na boigo omobunge o South Mugrango Silvana Sosoro nigo aganire abaraya bogo cha amo na boigo gotwara elio yere mobuno umugusi elio goikerania amagendero a boigo nigo nekebuna magendero tago chigwekirana onye bagutumika chinga kichinyinge ase chisegi beke segi asegete abantu barwana genda rutana magena bwatane chisati abantu bagasa ino korwana nabanyane bari bakorete segi tibayo ebarisi ko barigereti abantu muna bakorwana abantu baminto chinga kichiaikire tutabwenti gotumekwa gusario morembe egento tobwente korenga chinga kichiabono abana baito basome esegi yaba South Mugirango nesegi eri demonstration siri chabete bo basi chinga kichegoro ayuna mangana mabe igento ndatebena abarai baito goika torigereri ngaki tokoreto mugusiamo egero tonyare kuragira buya korwese serikali eyenene tokobeka mario geito emechiende abantu baturigerereti narere chisegi chire chinsemo chinde au lakini tari chisegi abantu tokorwana intwe abantu bakorwana esegi egere barete nibo sobo igo gusiga riba gotokorwana esegi serikali enene emente chibesa gocha Gusii etogasa ine korwana intwe omwana bwo mugusi ekikere kyarkadie kebe nande kyagerire nonyene chibesa chiri cha devolution amagendera ria bwente gocha Gusii okoba ya devolution taraba mpaka bono iga bado abantu baito togasa ine gwaka chinkobi abangina bakorute biririato esa magendera ratari igogo ikatoigora maisa abantu baminto toke ichisegi tokwanirane n'umuntu oyo muno mugusi tonyore ebesa enibo egetarie kanene korwe national government egere Kenya gokonyo mugusi togoteberera mangana ichisegi twakure twatigira abana bachandegete Chinga kiechio boigo nigo Julie abakago kwanera etaro yomurai wense Dr. William Ruto ase chintunda ime yorogongo rwa Gusii boigo niga abakago kwanera chira betega kulira abamenyi borogongo rwa Gusii ase aboli abaraikuru sorogongo rwo kweneke bwanko bwati bale chirecho na boigo kweneke buna chabere chigwikirana abantu baminto nande tiamba inyorina goika tokorega sia mone serikali enene Nindo chena serikali enene neruwete president ochire Gusiga tadirimo tarikabere chinga kiago cha Gusiga igokonyora nkurware egenteke muguse kende didia cheteri tangani chinsamo chirinya chanyanturago na tabete nankobekare bifa esenya gitari ya Mother Child Center ere
imeya Kisii Teaching and Referral Hospital weikera bono abarai baito mbara bwatie bintebi egere manye tomanye na ntumuno Gusii president igato ngainete gosene bintu county itetanya gochiko bibwati ine bwenta barai baito babe chemba president munego kwana yekoro ku executive order bakebwati bwango ebintu byachicha on time egere abantu baito batware okwegena wechiese serikali ero toko baisiko ya serikali ntoko nyora magendere igogo ikatoto kimi tonyora magenderero tukwanirane tutwara omorembe abantu baito bakonyeke ntonda atabe igoro ya judiciary ama akama chikoti cheito chiloya cheito ne national government yuere executive bwate president n'abantu bae igonda atabe goika banta bakwanirane no munwa yomo abantu abakonyemba igwane ino igege ntonkero bae tanire getaraba buya konyemba maete ngakiba kore gasiabo bono biasambire imajugia cha KERUBO goika baisaranse boka banyene abuna chiambrela chire serikali chire isato the judiciary parliament na executive igo abantu bonsi biwatakore tie gasiamo amo serikali teko gendra igo goika bakwanirane onye undoterereti hapa na pale yatokana abantu abango kwanirana bari tigatwanje na none chinga kichinyinga abantu baito nonye none chikoti che nonye judiciary okohongana corruption nero wekatwanjera nena ande twanyarurira sange mwenche muligereria korwa soroboti uruni na ikiro mwelio wa mangana maya asebire biga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange ningo yaletera sinchira yobikirano nabakwenda gutobwatia chinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabagotonya gwetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko nekibna ebicha na baigeliogi lyagoikera sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira tabe tokubatanere Joshua asechinsemo chebierkeria nancheria ne FRIDAH KERUBO twara obuligeria borobia